In a democratic South Africa, kwavela into kuthiwa yi-cope. Ifile lo cope ngoku. Ezinye ezimana ngovela. Ayonto entsha leyo. Kodwa sithi asizusonke izandla sivume kuthathwa into yethu kuhanjwa nayo. Ndiyabazi abanye benu phakathi kwethu nabanye abathetha into yokuthi ngokuye ecourt niyabapromota aba bantu. Asibapromoti. Sathatha isinqumo siyi-National Executive Committee ukuthi sizayi-challenge le party to deregister, and then sizawubathatha head on nge-trademark. Ayonto entsha leyo. Ne-cope ngeli xesha ibifonyishwa, we went to court and we lost. Even now, if we lose to Zuma, it's not something new. Ayizusenzela into lonto ukuthi siluzile. All what is necessary is that we will work amongst our people to win overwhelming victory for the African National Congress. Ayizunqandwa nguZuma lonto. Nomkhonto wakhe wesinkwa noba owantoni na. Uba inkundla zamatyala azivumelani nathi, ningoyiki maqabasi. Yilonto sithi igwala kulonina ngoku. Nge-29 zikaMeyi ngumnqamla juqu. Ngoba le ANC bayifuna phansi. You know, comrades, kukho abantu apha abangayisebenzeli vote, but bayavotelwa because i-political parties zabo zifana ne-ANC. Black, green and gold. Umuntu ongazange wambona ecampaigner anywhere just because kula ballot kunezakhala ezifana nombutho wethu. Bayangena eParliament banesiti ezintathu. Bayangena komasipala umuntu unesiti eyi-1. Namhlanje sizoxelelwa ngamagwala ukuthi masinga-challenge what is rightfully ours. Noma baya-argue apha ecourt in terms of the law, basebenzisa yonke into abayisebenzisayo, kodwa inyani izawuhlala inyani. Bayayazi ukuthi umkhonto ngumkhonto wa-African National Congress. Into yokuthi utata omdala asifakele inkawu endlini irongo lonto. And akukho rongo ukuthi sim-challenge. Urongo umsholozi ngalento ayenzayo. Ndimxelele napha enkantolo xa ndidibana naye ndathi usifakela amanzi endlini. Wathi hayi ayinguye sithi. Uyabona ke maqabane, loo politiki irongo yona. Ewe kukho abantu abamlandelayo, abanye bebelapha embuthweni. Abanye baneengxaki zabo. Abanye bakwi-step aside. Abanye bathanda izikhundla. Abazifumananga bahambile baya kulaa nto. Uyabona apha eMzumbe kukho amakhansela izolo elinye kuthiwa bajoyine i-MK party, sibagxothile aba bantu abo because bebemosha apha kwa-ANC. Maqabane, ixesha lokubana xa ubanjiweyo ngento zezityholo zobusela sihambe siyotoyitoya sinxibe ii-t-shirt ze-ANC liphelile elo xesha elo. I-ANC ayithumanga abantu bayontshontsha. Umntu makazimele ngenkqayi yakhe. Thina sihlale apha embuthweni. I-ANC xa bithuma uMbalula ithi menza uminister, ibingandithumi ukuthi ndiyofaka izandla zam etilini. So ningena phi nina xa nihamba niyocula phaa ekhothi nisithi le nto iyenzayo irongo? Akho nto erongo, zimele uwedwa. The days
of sugarcoating and romanticizing corruption are over. And if people have to leave the ANC because we are fighting corruption, we are on the renewal path, then it means we are on the right path. The days, comrades, when people leave the party because they fight for positions in the ANC are over. This ANC, we joined it as individuals and as volunteers. We didn't join it to acclaim to positions. Uyabona umntu xa kathi akafuni omnye umntu uyahamba uyovula ipolitical party indaba yakhe le. Umsholozi uye waphatha samenza upresident enezityholo zakhe. Ixesha leli ngoku lelika Ramaphosa. uRamaphosa naye lizawufika ixesha lakhe aphume kungene omnye naye sizamsupporta. Ngoba we don't follow individuals, we follow the African National Congress. Umsholozi besimlandela ngoba ebeyinkokheli yethu. Namhlanje usijikele uthethe izinto endingava nami ukuthi uthini umuntu omdala. Kodwa ke makahambe ayokulonto ayakuyo asishiyele lo mkhonto we-African National Congress. Liyakuba ityala pha today. Siluzile Bloemfontein, asizuyi-aphila comrades. Nalapha namhlanje we are here, imbini into esithetha ngazo. It's common law and the trademark. Lento ye-trademark sithi lento yinto yethu le. Ukuthi siregistereni ukuthi ibe yi-trademark ayifuni mntu loo nto. Yinto yethu uyaziwa umkhonto lo wesizwe ngowe-ANC. Because amasela ayazenzela apha. Ulofika athatha into abaleke nayo kwaziwa ukuthi into ye-ANC. We are arguing that in court. Simanyelwe pha ijaji. Kuya arguwa pha e-court back and forth. Siye sababetha kakubi ekuseni kanje. Sabavuthulula bayaphendula. Sizawuphinda sikhwele kubo futhi. Sibacacisele ukuthi barongo kanjani. But ke thina maqabani siyawuhlonipha umthetho. Uba umthetho uthi awuvumelani nathi asinaxhala ngalonto, we would have made our mark. We want judges to listen to the law and not be intimidated. And that is what is important because we believe in the rule of law. Amajaji alalele lento siyikhulumayo barule kuyo, like it has happened in Bloemfontein. But the vote doesn't lie in this court. Isebantwini, umntu emntwini. I-ANC zaziphendulela nge-29 zikaMeyi. Ngokuthi sihambe siyokhankasa sithethe nabantu bakuthi ukuthi bavotele into yokonyani. Bangahambe beqhathwa endleleni balahla imbo yabo ngophoyane. Atsho amaXhosa athi ihlathi losithela ngabantu. Nina amavolontiya siyanibulela ukuthi ngazonke iintsuku nangonke amaxesha nasoloke nikhona. Nina abantu abakhusela i-ANC ngempilo zenu on the ground. Siyeza ke maqabani kwindawo ngendawo apho nikhoyo sizodefenda i-African National Congress. Nge-29 zikaMeyi funeka kuphume noba ngubani na. Uphume nesithandwa sakho. Ungabashiye emva. Uhambe nomntu wakho. Sihambe siyovotela i-African National Congress. Siyanibulela kakhulu maqabani for ukuphuma kwenu ngobuninzi benu nize apha namhlanje. Siyayilwa lempi, sizayilwa kude kuyo ekugqibeleni. Asizuyilahla. Asizuyilahla. Siphoxakele ngezi ziphumo
ezivelayo kodwa into yakhona siyahamba siyaqhuba iziphumo zayizolo kodwa ningatyhafi ngoba abasoze balunge. Uyabona abantu ababathi bafuna i-2/3 majority, uzayifumana phi i-2/3 majority? Apho uhlala khona enkandla icontrola inkatha. Awugqibile uthi ufuna i-2/3 majority. Wena apho uhlala khona abantu bakho abakujongileyo kulaa nkandla abakuvoteli, bavotela inkatha. So wena uthi uzawufumana, siyaqhathwa apha, siyadunga nje, kuthathwa okuncane apha because we must be reduced to 50%, below 50%. Ayizukwenzeka loo nto. And I can assure them because nina ma-volunteer nabantu base-South Africa, day in and day out, nithi nimile ne-African National Congress. Xa ndigqibelisayo, asinangxaki noZuma. Samdifenda ngamaxesha amaninzi ebomini bakhe. Uyayazi loo nto. Uyayazi loo nto, asimlwanga, asimenzanga nto. Uyayazi yena into ayiqhubayo. Uzayiphendula ngenye imini. Nathi sizamkhumbuza. But asizumvumela ahambe ethetha izinto esisaziyo ukuthi noko apha kugalele ityiwa, iyonyani le nto. Sizamkhumbuza. Asilwanga naye, masihambeni siyosebenza maqabane. Nabo bahambayo bathi bayojoyina le mfishi ikhoyo, ningabalwi nithi hamba uzobuya mntanam, nawe ixesha lizawubuya. So ningalwi nabo ngoba abanye babo bayakholelwa kulaa nto but bazayibona inyani apho ikhoyo. Because into uyakwazi uhamba nayo uyikholelwe noba ayinanyani, but in practice uzayibona ukuthi azange kwaba nanyani apho. Namhlanje bathetha into ezininzi abangazange bakwazi ukuzenza ngoku besibanika ithuba lokhokhela. Abakange bakwazi, basishiye edakeni. Uyabona simanxeba nje kungenxa yabo. Kuthiwa singamasela, basishiye nento ezininzi. Sishiyeke nezondo commission ezithetha izinto ezininzi. Umbulelo wabo basivulela i-political party, that is the thanks they give us. Basibulela ngeumkhonto wethu. And if bane-integrity bayakwazi uzimela, why bangazibizi ngamagama wabo befuna uthatha into that belongs to the ANC? Anditsho xa uyazi ukuthi abantu bayakuthanda bayakufuna, uyahamba uyozimela ngenqayi uthi nansi i-political party nguMbalula. Why uzawuze court uzolwela into oyaziyo ngokwakho? For so many years you have been in the struggle. You know that Mkhonto Wesizwe belong to the ANC. Uze apha enkantolo uzolwela into oyaziyo ayo yakho. Maqabane, there could have been flaws and difficulties we have gone through, but we'll never abandon the cause and abandon the properties and the assets of the African National Congress. Asizuyenza loo nto leyo. Ne-Congress of the People lekuthiwa ikhophi ibifonyishwa nguThera, saye court sayi-challenge, we lost. Sabe singaqala uluza ngoZuma. And then we will still march on and remind him that this thing does not belong to you. And that's what you must understand, comrades. Siyanibulela kakhulu ngokuthi nibe loyal to your movement, the African National Congress. Apha KwaZulu Natal kuzawuphatha i-ANC. Akho nkatha izawuphatha apha. Kuzawuphatha ntoni? I-African National Congress. Andifuna uba clumsy njengoDuma ndiwumoshe umcimbi omhle kangaka. Andifuna uba clumsy. Ndiyanibulela maqabane kwindawo ngendawo.
eThekwini naseMoses Mabhida. Abanye bayobhukuqa elwandle shame. Nawubaxelela ukuthi sisaqhuba apha ngaphakathi ngo-2 o'clock ngoku. Ijaji yasifuna. Nibuyele ekhaya niphephile. Impi yaqhuba nizibonakalisile ukuthi ningamagorha. You support your movement in difficult and nice time. Nihlala nimile ne-ANC. Masiqhube maqabane towards victory in 2024 on the 29th of May. Let's do more. Knit it together. Let's do more. Together. Let's do more. Together. Amandla. Siyabulela maqabane. Siyabonga. Inkosi.